Mahamaya constituency along Congress a candidate Bidya Sing Rongpi ta non malom dode sangse amethang aphan vote kehang kerek amei pedo dambomlo. Kedamtang Vosik niphai kethom arni Mahamaya constituency keparlo Molajan polling station right wing arlo Habe Kro arong along Congress a candidate Bidya Sing Rongpi vote kehang kerek amei padobom. Bangso amei along Congress a candidate Bidya Sing Rongpi, RSS klembangphu Komol Sing Rongpi, Mondol Committee dunmeiphu Jorsing Bey, Babu Timung, Khorsing Terang, Kongchunbang Rupsing Phangcho, Mahamaya MCC ameiphu Kasang Teronpi, Kongchunbangpi Moromi Rongchehonpi atum pen danglok penang an Congress asongjapo songjapi atum chetongdun. Mei along lamthe kethanpon lake non eboi kilik along Mahamaya constituency penke Congress atumsi haivekpo. Athe BJP atum kedamtang ningkan pho angbong Mahamaya constituency along ko-an ma kachingthur asai keklem nangji klemponpe. Konatne arong along ke ingprim kelok anta kelongdunde ta do pusi thanpon. Lapen kedamtang MAC kilik ahut pente piningsi alanglilong kacherap kachetu. Anke nelitum Bharatiya Janata Party aphan kachinghon lapen laso Hindutvabadi je non esam abangke Mahamaya homosti ta Lunsing Teron aphan pahai nangpo pusi nelitum chu kedamtang abangke pahaidetlo. Adon adon sitame arong arong sitame PST na prosar office nelitum klemlo. Sitame alangliphan pahaidet aphi abangke nelitum thekdun longlo. Ahem kedam ta alangli monit aphan chingki pameme. Lapen kechingki pame kali, alangli ke ingni noi pu anta pupe. Laso ining koi thepik neli ta. Alangli ticket longle ako abangke ticket hangmi rokrok abangke alangli neli hem ta pinanso pinanso kevang ta dolo. Sitame alangli abangke kechipaduk amonit komatlo ne, alangli chinine, lapen homosti sitame alangli abangke rat aphan kelai kali, rat aphan kechinek asonte nelitum thekdunlo. Lapen kedamtang MAC kilik ahut pente piningsi alanglilong kacherap kachetu ongmuchot chetheklong pusi Congress a candidate Bidya Sing Rongpi ahin pen chethanpon. Nonke election aporlo pusi party tin ta amethang campaign ke klem klembomlo, itum klembomlo. Lapen laso ateng langdamlo pulo tangte netum neli chini ateng non ni nerkep, sirkep bak dolo. Ne along tin arong tin kedam lapen ke polling station tin kedam atenglo pulo tangte netum aphan penang monit atum pu nangkebardun do. Aphrang 17 ni kan kere ahut koson nangkebardun ma non pen ke ansosi aphan ke-ongsi kedo. Lasi laso ateng langdamlo pulote non asam itum ta Congress haivekji. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.